Badan Komunikasi Pemuda Remaja Masjid Indonesia Banjarmasin mewisuda wan melaksanakan khataman Al-Quran di Masjid Bersejarah Sultan Suriansah, Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, baisukan Sabtu 27 November 2021. Sedangkan santri TK TPA nang diwisuda Wakil Wali Kota Banjarmasin berjumlah 109 urang. Nah, pemirsa, berikut untuk habar nang selengkapnya. Badan Komunikasi Pemuda Remaja Masjid Indonesia Banjarmasin mewisuda wan melaksanakan khataman Al-Quran di Masjid Bersejarah Sultan Suriansyah, Jalan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, baisukan Sabtu 27 November 2021. Sedangkan santri TKA TPA nang diwisuda Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Noor berjumlah 109 urang. Muhammad Lutfi dari Muhammad Said Tamami dari Ibnu 33 Al-Jami. Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Noor, wayah ditakuni Prima TV, merasa bersyukur karena semakin banyak kekanakan nang gemar membaca Al-Quran di Banjarmasin, sehingga diharapkan ke depannya Banjarmasin akan menjadi kota santri. Arifin Noor berpesan, khatam Quran bukan berarti berhenti membaca kitab suci Al-Quran, namun harus lebih meningkatkan lagi kemampuan dalam membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Ya, hari ini kita, alhamdulillah, dengan merasa syukur alhamdulillah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, dari kawan-kawan di KPRMI Kota Banjarmasin dan juga menyelenggarakan Khatmul Quran. Alhamdulillah berjalan lancar, tempat di Masjid Sultan Suriansah. Nah, ini sebenarnya masih banyak karena hanya hari ini pada 109 orang ya. Karena kita ada pembatasan, padahal yang sudah tamat Al-Quran, tamat Al-Quran hampir 823 orang, 823 orang. Nah, mudah-mudahan nanti dilanjutkan dengan wisuda pada bulan depan, mudah-mudahan juga berjalan dengan lancar. Sementara itu, Ketua DPD BKPRMI Banjarmasin, Ihram Muhtezar memadahkan, BKPRMI Banjarmasin selawas tahun 2021 ini telah mewisuda sebanyak 823 santri TK TPA. Namun di suasana pandemi COVID-19, kegiatan wisuda wan khataman dilaksanakan secara simbolis dengan cara santri nang datang merupakan perwakilan dari masing-masing kecamatan. Sedangkan santri lainnya melaksanakan wisuda di masing-masing kecamatan. Khatmul Quran tingkat kota pada hari Sabtu tanggal 27 November 2021. Khataman Quran ini adalah hanya perwakilan saja, kurang lebih sekitar 109 orang. Tapi sebenarnya selama tahun 2021, untuk santri santriwati TK TPA binaan LPPTKA BKPRMI Kota Banjarmasin itu sudah kurang lebih 823 orang yang melaksanakan prosesi Khatmul Quran. Jadi mereka ada yang melaksanakan tingkat unit, ada yang tingkat kecamatan, dan hari ini kita melaksanakan tingkat kota sekitar 109 orang. Itu sekota Banjarmasin di lima kecamatan? Ini perwakilan saja. Oh, perwakilan. Sebenarnya yang mengkhatamkan Quran ini adalah 823 orang. Dan ini perwakilan karena mengingat pada saat ini masih pada suasana pandemi. Jadi kita batasi hanya 100 orang yang merupakan perwakilan dari 823 orang.